Килер 3 ноябрьда тиксі хазнада улуғ этнографический диктант пазылар. Пӱӱл анда Россия, СНГ хазналары паза Турциянаң Швейцария аралазарлар. Хазнада, тізең, мындағ пілістерні ікінҷі чылы ла сыныхтапчалар. Паза пылтыр диктантты 4 ноябрьда пасханнар. Хакас чирінде ол чӧрімде 816 кізі араласхан, оларға сигіс орын кӧріл парған. Пӱӱл мында кӧп чон аралазарға кӧңнін пиргенде, диктант пазар орыннарның санын 11-ге хозыбысханнар. Анда 15 частаң 74 часха теере аралазарға чарир. Ол прай пос кӧңнінең парчалар кізілер. Постары парчалар, пазынчалар, иртірче. Анда, ниме, фамилия паспасха, ол прай, ниме, зашифрованный анда полар. Анаң хорыхтығ пірдеме чоғыл. То синің анда результатың хомай полар, син анаң анда чоохтирлар, син вот андағ кізі хомай пас салғазың. Анаң нимес, пӱгін анаң нимес, а пӱгін тудылча, что пістің кізілер, олғаннар, улуғ кізілер, кӧмес постарыны, историяны, географияны пілгеннер. Пастағы сананыстарнаң пу чылда этнографический диктантха Хакасияда ла 100 муң азыра кізі килерге чаратхан. Хазнада пос чирін паза историязын пілерге ӧӧнінде национальнай республикалар кӱстенчелер. Олох сылтағнаң 2016 чылда иң чахсы пілістерні Татарстан кӧзіткен. Ікінҷі орында Кабардино-Балкария пол парған, ӱзінҷізінде Смоленск облазы. Хакасия 10-ҷы ла орын киліскен. Андағ даа полза, ортымах баллҷа піс Россияны ас парыбысхабыс. Оларның 54 балл саналған полза, пістің 62 азыра балл. Тӧрт кізі этнографический диктантты 100 баллға пазыбысхан. Олар Ағбаннаң, Саяногорсктаң, Асхыстаң паза Шырадаң полғаннар. Пӱӱл 30-ча сурығ диктантха сығарылар. Оларның 10-ы Хакасияға теелерлер. Нандырығларны тест оңдайла пирерге киректелче. Диктант 3 ноябрьда 9 час иртеннең 15 часха теере пазылар. Ағбанда ла тӧрт орын кӧріл парған. Хара Таста, Саяногорскта, Ағбан пилтірінде, Хубаҷырда, Асхыста паза Шырада пірер орыннар. Диктанттың салтары 12 декабрьда Конституция кӱнінде.